sambuddhassa. Namo tassa bhagavato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Taṃ arahaṃ buddhaṃ sirasā namāmi. Tañca buddhaṃ imehi sakkārehi abhipūjayāmi. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Taṃ svākkhātādiguṇasaṃyuttaṃ dhammaṃ sirasā namāmi. Tañca dhammaṃ abhipūjayāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Taṃ supaṭipannādiguṇasaṃyuttaṃ saṅghaṃ sirasā namāmi. Tañca saṅghaṃ imehi sakkārehi abhipūjayāmi. Vandāmi cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhāne supatiṭṭhitaṃ buddhaṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sadā accamayā apaccavekkhitvā yaṃ cīvaraṃ paribhuttaṃ taṃ sapaṭighātāya uṇhassa paṭighātāya ḍaṃsamakasavātātapasiriṃ sapasamphassānaṃ paṭighātāya pinapadicchādanatthaṃ accamayā apaccavekkhitvā yo piṇḍapāto paribhutto so neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya iti purāṇañca vetanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vetanaṃ na uppādessāmi yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Accamayā apaccavekkhitvā yaṃ senāsanaṃ paribhuttaṃ taṃ yāvadeva sītassa paṭighātāya uṇhassa paṭighātāya ḍaṃsamakasavātātapasiriṃ sapasamphassānaṃ paṭighātāya yāvadeva utuparissayavinodanaṃ paṭisallānārāmatthaṃ. Accamayā apaccavekkhitvā yo paribhutto so yāvadeva uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ ya ajjhapajjhaparamatāyāti. Suṇātu me bhante saṅgho, āyupasaddo paṇṇaraso, yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho upasaddhaṃ kareyya pātimokkhaṃ. Pubbakiccaṃ parisuddhaṃ āyasmanto ārocetha pātimokkhaṃ, uddisessāmītaṃ. Sabbeva santā sādhukaṃ suṇoma manasikaroma. Yassa siyā āpatti so taṇhe bhavitabbaṃ, taṇhe bhavena kho panāyasmante parisuddhāti vedissāmi. Yathā kho pana paccekapuṭṭhassa veyyākaraṇaṃ hoti, evamevaṃ evarūpāyaṃ anussāvitaṃ hoti. Yo pana bhikkhu yāvatatiyaṃ anussāviyamānassa raṇeno santaṃ apattanāvikareyyāsa, bhayena musāvādassa hoti. Antarāyiko dhammo vutto bhagavatā, tasmā sāramaṇena bhikkhunā āpannena visuddhibhāgena santheyya āpatti avigatabbā, avigatā hissa phāsu hoti. Āyasmanto nidanānaṃ. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccattha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccattha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccattha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, avametaṃ dhārayāmi. Nidanuddeso niṭṭhito. Tatra me cattāro pārājikā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu bhikkhūnaṃ saṅghassa cīvasamāpanno saṅghaṃ apaccaggayya, pāleyyaṃ anāvikatvā methunā dhammaṃ paṭiseveyya, antamaso tiracchānagatāyo vai pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu gāmā vā araññā vā attānaṃ theyyasaṅkhātaṃ ādiyeyya yathārūpe attanidāne, haneyyaṃ vā bandheyyaṃ vā pabbājeyyaṃ vā corose pālose mulhase theṇosete, tathārūpaṃ bhikkhu attānaṃ ādiyamāno ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Sañcañca manussavaggahaṃ jīvitā voropeyya satthahārakaṃ vā sampariyeseyya maraṇavaṇṇaṃ vā saṃvaṇṇeyya maraṇāya vā samādapeyya ambho purisakaṃ dujjīvitena matante jīvitā seyyoti. Iti ca tamanojātasaṅkappo anekapariyāyena maraṇavaṇṇaṃ vā saṃvaṇṇeyya maraṇāya vā pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu anapajjānaṃ uttarimanussadhammaṃ attūpanāyikaṃ alamariyaṃ ñātadasanaṃ samudācareyya, iti jānāmi, iti dassāmīti, tato aparena asamanuggāhiyamāno vā āpanno visuddhibhāgo evaṃ vadeyya: Ajānamevaṃ āvuso avacaṃ jānāmi, apassaṃ passāmi, tucchaṃ musāvilapante, aññatra atthi me. Uddiṭṭhaṃ kho āyasmanto cattāro pārājikā dhammā. Yesaṃ bhikkhu aññataraṃ vā aññataraṃ vā apaccatvā na labhate bhikkhūhi saddhaṃ saṃvāsaṃ, yathā pure tathā pacchā. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccattha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccattha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccattha parisuddhā? Evametaṃ dhārayāmi. Pārājikuddeso niṭṭhito. Ime kho panāyasmanto terasa saṅgītisesā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Sañcetanaikaṃ lokavīsatiṃ. Yo pana bhikkhu attano vipariṇatena cetanamattugāmena saddhaṃ kāyasaṃsaggaṃ samāpajjeyya, hāragāhaṃ vā veṇagāhaṃ vā aññatarassa vā aññatarassa vā. Yo pana bhikkhu attano vipariṇatena cetanamattugāmaṃ totthalāhi vicāhi obhāseyya, yathā taṃ yuvaṃ yuvataṃ methuno pasaṃhitāhi, saṅgītiseso. Yo pana bhikkhu attano vipariṇatena attakāmaparicariyā yāvanaṃ bhāseyya, etadekaṃ bhāgāni paricariyānaṃ yamīdisaṃ sīlavantaṃ kalyāṇadhammaṃ brahmacariyaṃ, etena dhammena pari Pasaññate na saṅkheti sesā. Yo pana bhikkhu sañcarasamāpaccayo addheyyavippurisamataṃ purisassa ve addhematañci yatanaive ciratanaive saṅkheti sesā. Saññācikāya pana bhikkhunā kuṭaṃ kariyamānena assāmikaṃ aṭṭhatesaṃ pamāṇikakaritabbe tatretaṃ pamāṇaṃ dīgharattā tassa vidatthiyā sakkattā vidatthiyā bhikkhuṃ abhinetabbā vatthudesanāya. Bhikkhuhi vatthuṃ desetabbaṃ anārambhaṃ sappārakkhamānaṃ sārambhe ce bhikkhu vatthusmaṃ appārakkhamāne saññācikāyaṃ vatthudesanāya pamāṇaṃ ve attakāmeyya saṅkheti sesā. Mahallakaṃ pana bhikkhunā vihāraṃ kariyamānena sassāmikaṃ aṭṭhatesaṃ bhikkhū abhinetabbā vatthudesanāya. Anārambhaṃ sappārakkhamānaṃ sārambhe ce bhikkhu vatthusmaṃ appārakkhamāne mahallakaṃ vihāraṃ kareyya bhikkhu ve anabhineyya vatthudesanāya saṅkheti sesā. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ mūlakena pārājikena dhammena anuddhaṃseyya appavanamānaṃ imamha brahmacariyañca vāyante tato aparena samayena samanuggāhiyamāno ve adhikaraṇaṃ hoti bhikkhu catūsaṃ patiṭṭhāti saṅkheti sesā. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ duṭṭhudoso appatīto aññabhāgiyassa adhikaraṇassa kañcitesaṃ lesamattaṃ ūpādeyya pārājikena imamha brahmacariyañca vāyante tato aparena samayena samanuggāhiyamāno ve asamanuggāhiyamāno ve aññabhāgiyañca vattaṃ adhikaraṇaṃ hoti uppatanno bhikkhu catūsaṃ patiṭṭhāti saṅkheti sesā. Yo pana bhikkhu samaggassa saṅghassa bhedeyya parakkameyya bhedena saṃvattanikaṃ ve adhikaraṇaṃ samādeyya paggayhaṃ me āyasmā samaggassa saṅghassa bhedeyya parakkame bhedena saṃvattanikaṃ ve adhikaraṇaṃ samādeyya paggayha attasesametāyasmā saṅghena samaggo hi saṅgho sammodamāno bhāso viharatīti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya so bhikkhu bhikkhūhi yeva tatiyaṃ samanupassitabbo tassa paṭinissaggiyā yeva tatiyañce iccetaṃ kusalaṃ no ce paṭinissajjeyya saṅkheti sesā. Tasseva kho pana bhikkhussa bhikkhū honti anuvattakā vagā vitakā eko ve dve ve tayo veti evaṃ vadeyyuṃ me āyasmanto etaṃ bhikkhuṃ kañci avacatthaṃ ce so bhikkhu amhākañce so bhikkhu chandañca ruciñca ādiyya voharati ce na tenupassati amhākampetaṃ khamatīti te bhikkhū bhikkhūhi evamassa vacanīyā me āyasmanto na ce so bhikkhu dhammavedi na ce so bhikkhu vinayavedi me āyasmantānampi saṅghabhedo rucci tassametāyasmantānaṃ saṅghena samaggo hi saṅgho Evañca te bhikkhū bhikkhūhi vuccamāne tatheva paggaṇheyyuṃ te bhikkhū bhikkhūhi yeva tatiyaṃ samanupassitabbe tassa paṭinissaggiyā yeva tatiyañce samanupassiyamāne taṃ paṭinissajjeyyuṃ no ce paṭinissajjeyyuṃ saṅkheti sesā. Bhikkhu paneva duppaccajjitakā hoti uddesapariyāpannesu sakkapātesu bhikkhūhi sahadhammikaṃ mimaṃ āyasmanto kañci avacattha kalyāṇaṃ ve pāpakaṃ ve ahampāyasmantena kañci vakkhāmi kalyāṇaṃ ve pāpakaṃ ve veramathāyasmanto mama vacanāyāti so bhikkhu bhikkhūhi evamassa vacanīyo vacanīyameva āyasmā attānaṃ karotu āyasmāpi bhikkhū vadatu sahadhammena bhikkhūpi āyasmantaṃ vakkhanti sahadhammena evaṃ saṃvuḍḍhī hi tassa bhagavato parisāyāti taṃ aññamaññavacanānaṃ. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya so bhikkhu bhikkhūhi yāva tatheyyaṃ samāno bhāsetabbo tassa paṭinissaggiyā, yāva tatheyyaṃ ce samāno Iccetaṃ kusālāno ca paṭinissajjeyya saṅghehi seso. Bhikkhu pana ve aññataraṃ gāmaṃ ve nigamaṃ ve upanissāya viharati kuladū sakko pāpasamācāro, tassa kho pāpakā samācārā. Dissanti ceva suyyanti ca so bhikkhu bhikkhūhi evamassa vacanīyo: āyasmā kuladū sakko pāpasamācāro, āyasmato kho pāpakā samācārā. Ca kulāni ca te dissanti ceva suyyanti ca pakkamatā yasmā imamhā āvāsā alante idha vasanti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno te bhikkhū evaṃ vadeyya: chandagāmino ca bhikkhū dosagāmino ca bhikkhū ca bhikkhū tadissakāya āpattiyā ekaccaṃ pabbajenti ekaccaṃ na pabbajenti. Te so bhikkhu bhikkhūhi evamassa vacanīyo: mē āyasmā evaṃ avacanā ca bhikkhū chandagāmino na ca bhikkhū dosagāmino na ca bhikkhū bhayagāmino, āyasmā kuladū sakko pāpasamācāro, āyasmato kho pāpakā samācārā. Dissanti ceva suyyanti ca kulāni dissanti ceva suyyanti ca pakkamatā yasmā imamhā āvāsā alante idha vasanti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva pakkaṇheyya so bhikkhu bhikkhūhi tassa paṭinissaggiyā, yāva tatheyyaṃ ce samāno bhāseyyamāno taṃ paṭinissajjeyya. Iccetaṃ kusālāno ca paṭinissajjeyya saṅghehi seso. Uddhaṃ kho āyasmanto terasa saṅghehi sesadhamme yesaṃ bhikkhū aññataraṃ ve aññataraṃ ve āpajjitvā yeva dehaṃ cīnaṃ paṭicchati, te tāva dehā tena bhikkhunā akāmā parivatthabbaṃ parivatthaparivāsena bhikkhunā uttaraṃ chārataṃ ca nāmenato bhikkhu yattha seyya vessati kaṇho bhikkhusaṅgho, tattha so bhikkhu abbhetabbo ekena pacce ūno vessati kaṇho bhikkhusaṅgho, taṃ bhikkhuṃ abbheyya so ca bhikkhu anabbhito te ca bhikkhū girāhe. Tathāyasmante pucchāmi kaccattha pārisuddhiyā, dutiyampi pucchāmi kaccattha pārisuddhiyā, tatiyampi pucchāmi kaccattha pārisuddhiyā. Tasmā tuṇhī evametaṃ dhārayāmi. Saṅghehi seso teso niṭṭhito. Ime kho panāyasmanto dve aniyatadhamme uddesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu mēdhugāmena saddhaṃ eko ekayaṃ nisajjaṃ kappeyya, tamenaṃ saddheyyavacasā upasekkati svaddhānaṃ dhammenaṃ aññatarena vadeyya, pārājikena ve saṅghehi sesena ve pācittiyena ve nisajjaṃ bhikkhu paṭicca nāmeno kāretabbo pārājikena ve saṅghehi sesena ve pācittiyena ve yena ve sā saddheyyavacasā upasekkā vadeyya, tena so bhikkhu kāretabbo, ayaṃ dhammo aniyato. Na heva kho pana paṭicchannaṃ alañcako hoti medhugāmaṃ tathūrahi viccahi obhesituṃ. Yo pana bhikkhu tathārūpe āsane medhugāmena saddhaṃ eko ekāya raho nisajjaṃ upasekkati svaddhānaṃ dhammenaṃ aññatarena vadeyya, saṅghehi sesena ve pācittiyena ve nisajjaṃ bhikkhu paṭicca nāmeno dvānaṃ dhammenaṃ aññatarena kāretabbo, saṅghehi sesena ve pācittiyena ve tena so bhikkhu kāretabbo, ayampi dhammo aniyato. Uddhaṃ kho āyasmanto dve aniyatadhamme tathāyasmante pucchāmi kaccattha pārisuddhiyā, tatiyampi pucchāmi kaccattha pārisuddhiyā. Pārisuddhetthāyasmanto tasmā tuṇhī evametaṃ dhārayāmi. Aniyato teso niṭṭhito. Ime kho panāyasmanto taṃsa nissaggiyā pācittiyā dhamme uddesaṃ āgacchanti. Niṭṭhitā cīvarasmiṃ bhikkhunā atirekacīvaraṃ dhāretabbaṃ taṃ āṭākamāyato nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Niṭṭhitā cīvarasmiṃ bhikkhunā ubbhatasmiṃ kaṭhine ekarattampi ce bhikkhu ticīvarena vippavaseyya aññatra bhikkhu samitiṃ bhikkhunā upatasmiṃ kaṭhine bhikkhuno paneva akāle cīvaraṃ uppajjeyya ākaṅkhamānena bhikkhunā paṭiggahetabbaṃ. Paṭiggahetvā gabbhameva kāretabbaṃ. No cassa paripūreṃ taṃ cīvaraṃ nikkhipitabbaṃ ūnassa paripūreyyasatthiyā paccasseyya. Tattha ce uttaraṃ nikkhipeyyasatthiyāpi paccasseyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā rājabhayāvi akālabhayāvi nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Aññātikāya bhikkhuniyā cīvaraṃ paṭiggaṇheyya aññātāparivuttakaṃ nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātakaṃ gahapataṃ vā gahapatānaṃ vā cīvaraṃ viññāpeyya aññatra sameyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Achinne cīvaravi hoti bhikkhunā tacīvaravi aññātattha sameyyo. Tañce aññātako gahapati vā gahapatāne vā santarattaraparimaṇḍena bhikkhunā tato cīvaraṃ saddhitabbaṃ. Tato ce uttaraṃ saddhiyeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa aññātakassa gahapatissa vā gahapatānassa vā upakāraṃ hoti iminā cīvaracetāpanena cīvaraṃ cetāpetvā athānamaṃ bhikkhuṃ cīvarena acchādessāmīti. Tatra ce so bhikkhu pubbe appavārito upasaṅkamitvā āyasmā iminā cīvaracetāpanena evarūpaṃ ve evarūpaṃ ve cīvaraṃ cetāpetvā acchādehīti kalyāṇakamyataṃ uppādeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa uppannam gahapatānānaṃ vā paccekacīvaracetāpanā upakārā honti imehi mayaṃ paccekacīvaracetāpanehi paccekacīvarāni cetāpetvā athānamaṃ bhikkhuṃ cīvarehi acchādessāmīti. Tatra ce so bhikkhu pubbe appavārito āpajjeyya sādhu vata maṃ āyasmanto imehi paccekacīvaracetāpanehi evarūpaṃ ve evarūpaṃ ve cīvaraṃ cetāpetvā ekenāti kalyāṇakamyataṃ uppādeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa rājā vā rājabhoggo vā brāhmaṇo vā gahapatiko vā dūtena cīvaracetāpanaṃ pahīneyya iminā cīvaracetāpanena bhikkhuṃ cīvarena acchādehīti. So ce dūto taṃ bhikkhuṃ evaṃ vadeyya idaṃ kho bhante āyasmantaṃ uddissa cīvaracetāpanaṃ ābhataṃ paṭiggaṇhātu āyasmā cīvaracetāpananti. Tena bhikkhunā so dūto evamassa vacanīyo na kho mayaṃ āvuso cīvarañca kho mayaṃ paṭiggaṇhāma kālena kappeyyanti. So ce dūto taṃ bhikkhuṃ evaṃ vadeyya atthi panāyasmato kocci veyyāvacca karoti cīvaratthikena bhikkhave bhikkhunā veyyāvacca karoti desitabbo bhikkhūnaṃ veyyāvacca karoti. So ce dūto taṃ veyyāvaccakāraṃ saññāpetvā taṃ bhikkhuṃ upasaṅkamitvā evaṃ vadeyya yaṃ kho bhante āyasmā veyyāvaccakāro niddisito saññatto samaye upasaṅkamatu dessatīti cīvaratthikena bhikkhave bhikkhunā veyyāvaccakāro upasaṅkamitvā dvattikkhattuṃ choditabbo saritabbo attho me āvuso cīvare natthi dvattikkhattuṃ chodeyāmi no sareyāmi no taṃ cīvaraṃ. No ce abhinappatteyya catukkhattuṃ pañcakkhattuṃ chakkhattu paramantaṃ nibbutena uddissa thattabbaṃ catukkhattuṃ pañcakkhattuṃ chakkhattu paramantaṃ nibbuto uddissa thattāmi no taṃ cīvaraṃ abhinappatteyya. Tato ce uttaraṃ veyyāmemi no taṃ cīvaraṃ abhinappatteyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. No ce abhinappatteyya yatassa cīvaracetāpanaṃ ābhataṃ tatasmiṃ ve gantabbaṃ dūto ve pāhitabbo bhikkhuṃ uddissa cīvaracetāpanaṃ pahīnatthānaṃ tassa bhikkhuno kañci atthaṃ anubhūti yañcantāyasmanto sakaṃmeva sakaṃ vinassati. Cīvaravaggo paṭhamo. Yo pana nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sattakalakkhaṇaṃ kārapeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Navaṃ pana bhikkhūnaṃ dvibhikkhī sattakalakkhaṇaṃ elakkharumenaṃ ādittabbe tatiyaṃ uddittānaṃ catutthaṃ gocariyānaṃ ānanti ce bhikkhu dvibhikkhī sattakalakkhaṇaṃ elakkharumenaṃ tatiyaṃ Catutthaggaṃ gocariyānaṃ navaṃ santattaṃ kārāpeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Navaṃ pana bhikkhū santattaṃ kārāpetvā taṃ santattaṃ visajjetvā ve avisajjetvā ve aññaṃ navaṃ santattaṃ kārāpeyya aññatrāpi kho sammadeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Nisetaṃ santattaṃ pana bhikkhū na kareyya menena purāṇasantattassa samantaṃ āditabbeto pana karaṇīyaṃ. Anāde ce bhikkhū purāṇasantattassa samantaṃ sakatavitatthaṃ navaṃ nisetaṃ santattaṃ kārāpeyya. Yojanaṃ paramaṃ sahatthā haritabbīni asante harakke tato ce uttaraṃ hareyya asante pe harakke nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā dveppeyya ve rejjapeyya ve viccānapeyya ve nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu cetarūparajataṃ uggaṇheyya ve uggaṇhapeyya ve sattiyeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu nīnappakārakaṃ rūpiyasaṃvohāraṃ samāpajjeyya nissaggiyaṃ. Yo pana bhikkhu nīnappakārakaṃ kāyavakkayaṃ samāpajjeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Kosiyavako dutiyo dasaha paramaṃ atirekapato dhīritabbo. Bhikkhu ūnapañcapattena pattena aññaṃ navaṃ pattaṃ chetāpeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Tena bhikkhunā so patto bhikkhuparisāya nisijjitabbo. Yo ca tassā bhikkhuparisāya pattapariyanto ayaṃ te bhikkhu patto yāva bhedanīyo dhīritabbo te ayaṃ tattha samijjhaṃ. Yīni kho pana tāni kilīnīnaṃ bhikkhūnaṃ parisāyāni yīni bhesajjī nissayathīdaṃ sabbe navanītaṃ telaṃ madhupānītaṃ tāni paṭiggahetvā paribhuñjitabbīni taṃ attakāmayato nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Meso seso gahānanti bhikkhunā vassikasāṭikā cīvaraṃ addha meso seso gahānanti katvā nivesetabbaṃ. Orena ca meso seso gahānanti vassikasāṭikā cīvaraṃ pariyeseyya orenaddhameso katvā niveseyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa samaṃ cīvaraṃ datvā kupito anatimāno acchindeyya ve acchindapeyya ve samaṃ sataṃ viññāpetvā tattha viyyīhi cīvaraṃ viyyapeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa aññatha kho gahapati ve gahapatāni ve tattha viyyīhi cīvaraṃ viyyapeyyaṃ appavārito tattha viyyi upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āpajjeyya idaṃ kho āvuso cīvaraṃ maṃ uddissa viyyati āyatañca karotha vadatañca apetañca suvītañca suvilakkhaṇañca suvitacchitañca karotha appeva nemāyampi āyasmantānaṃ kiñci mataṃ anupādājeyyāmāti. Antamaso pāṇapatamātampi nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Dasahānikataṃ katikati mese paṇāma bhikkhunā paneva accekacīvaraṃ uppajjeyya acchekamaññamānena bhikkhunā yāva cīvarakālasameyo nikkhipitabbaṃ tato ce uttaraṃ nikkhipeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Upavāsaṃ kho pana katikā paṇāma yīni kho pana tāni āraññakāni senāsanāni bhikkhū senāsanesu viharanto ākaṅkhamhi nūtanaṃ cīvaraṃ aññataraṃ cīvaraṃ antaraghare nikkhipeyya seyyathā tassa bhikkhuno kaccitvā paccayo tena cīvarena chārattaparimantena bhikkhunā tena cīvarena vippavesetabbaṃ tato ce uttaraṃ vippavaseyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu cīnaṃ saṅghikalāpaṃ pariṇataṃ attano pariṇāmeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Pattavaggo tatiyo. Uddhaṭṭhaṃ kho āyasmanto taṃsa nissaggiyaṃ pācittiyadhammi pi pucchāmi kaccittha parisuddhi. Tatiyampi pucchāmi kaccittha parisuddhi. Parisuddhetthāyasmanto Thiriyamhi nissaggiyā pācittiyā niṭṭhitā. Ime kho panāyasmanto dvenavuti pācittiyā dhamme uddesaṃ āgacchanti. Sampajānamussavete pācittiyaṃ. Amassavete pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampannaṃ pattassa dhammaṃ viceyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampannena uttari dvirattatirattaṃ sahaseyyaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu metukimmena metukimassa uttari chappañcavijjāhi dhammaṃ deseyya aññatra viññūne purisavaggahenā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampannassa uttari manussadhammaṃ āroceyya bhūtasmaṃ pācittiyaṃ. Tuddhalaṃ āpataṃ paṭicchante aññatra bhikkhusammatiyā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu pattavaṃ khaṇeyya ve khaṇapeyya ve pācittiyaṃ. Mussavete ve kho paṭhamo bhūtakimmapattaṃ paccatteyya pācittiyaṃ. Ucchippaṇṇake khiyyanake pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghikaṃ mañcaṃ ve pīṭhaṃ ve pīsaṃ ve kocchaṃ ve ajjhokāse santharitvā ve santharapetvā ve tappakammantane ve uddhareyya gaccheyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre seyyaṃ santharitvā ve santharapetvā ve tappakammantane ve uddhareyya ne uddharapeyya anappucchaṃ ve gaccheyya pācittiyaṃ. Vihāre cīnaṃ puppūpagataṃ bhikkhuṃ anūpagaccha seyyaṃ kappeyya yassa sambhito bhavissati so pakkamissatīti etadeva paccayaṃ karitvā anaññaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ kupito nikkhiddhapeyya ve pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre uparivehāsakaraṇīyaṃ āhaccapattakaṃ mañcaṃ ve pīṭhaṃ ve abhinisīdeyya ve pācittiyaṃ. Mahallakaṃ pana bhikkhunā vihāraṃ kariyamānenā yāva dvirakkassa akālaṭṭhapanāya ālokasandhiṃ parikrammeyya. Atthatattabbaṃ. Tato ce uttaraṃ appahareti piṭṭhito atthaṭṭhaheyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu cīnaṃ sampāṇakaṃ sañceyya ve sañcapeyya ve pācittiyaṃ. Bhūtakimmavaggo dutiyo. Yo pana bhikkhu asammato bhikkhuniyo āvatteyya pācittiyaṃ. Sammato pi ce bhikkhu atthaṅgate bhikkhuniyo āvatteyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhunī upaseyyaṃ upasaṅkamitvā bhikkhuniyo āvatteyya aññatra samayā pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo kilīno hoti bhikkhunī ayaṃ tattha samayo. Yo pana bhikkhu evaṃ vatteyya āmisahito bhikkhu bhikkhuniyo. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā aññatra pārivattakā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā sataṃ saṃvittiyā ekadinamekaṃ paripūjeyya antamaso kimmantarampi aññatra samayā. Tatthāyaṃ samayo satakamaniyo hoti maggo sasaṅkā sammato sampanibbeyyo ayaṃ tattha samayo. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā ekanevaṃ abhirūheyya uddhaṃkhiminaṃ vā adhokhiminaṃ vā aññatra tiriyantaraṇāya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu cīnaṃ bhikkhunī paripūjitaṃ paṇṇapattaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhaṃ eko ekāya raho nisajjaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Āvattavaggo tatiyo. Akilesanena bhikkhunā eko āvasaṭṭhapando bhuñjitabbo tato ce uttaraṃ bhuñjeyya pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo kilīnasamayo cīvaradanasamayo cīvarakārasamayo adinnakammanasamayo nivibbirūhanasamayo mahāsamayo samaṇabattasamayo paramparabhojane aññatra samayā pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo kilīnasamayo cīvaradanasamayo cīvarakārasamayo ayaṃ tattha samayo. Bhikkhuṃ paneva kolaṃ upagataṃ dvattipattaṃ purapaṭiggahetabbe tato ce uttaraṃ paṭiggaṇheyya pācittiyaṃ. Dvattipattaṃ pure paṭiggahetvā tato nīharitvā bhikkhūhi sataṃ saṃvibhajitabbaṃ. Yo pana bhikkhu bhattavippavārito anantarattaṃ khādanīyaṃ ve bhojanīyaṃ ve khādeyya ve bhuñjeyya ve pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ bhattavaṃ pavāritaṃ anantarattena khādanīyena ve handa bhikkhu khāda ve bhuñja veti cīnaṃ asaddhāna bhikkhu bhattasmaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu vikāle khādanīyaṃ ve bhojanīyaṃ ve khādeyya ve bhuñjeyya ve Yo pana bhikkhu sannidhikārakaṃ kataṇīyaṃ vibhojanīyaṃ vigateyya vibhuñjeyya vipācateyyaṃ, yenidaṃ pana tāni paṇītabhojanīyāni, majjhamaṃsaṃ gilānaṃ. Yo pana bhikkhu evarūpāni paṇītabhojanīyāni agilāno attano atthāya viññāpetvā bhuñjeyya pācateyyaṃ, yo pana bhikkhu attanamukkhadvāraṃ āhāraṃ udakataṃ tappona pācateyyaṃ. Bhojanavaggo catuttho. Yo pana bhikkhu acchilakassa vipārabhiyā bhojanīyaṃ vigateyya pācateyyaṃ, yo pana bhikkhu bhikkhuṃ evaṃ vadeyya: Ehāvo sakkimmaṃ ve nikkamaṃ ve paniyaṃ pavisessāma, tetaṃ sādhipetvā ve ādhipetvā ve na me teyya sataṃ kaṭṭhavīnissa vipāso hoti, ekakassamekaṭṭhavīnissa vipāso hotīti, etadeva paccayaṃ karatvā anaññaṃ pācateyyaṃ. Yo pana bhikkhu sabhojane Yo pana bhikkhu metukimmena sataṃ rahaparichchhanne āsane nissajjaṃ kappeyya pācateyyaṃ. Yo pana bhikkhu metukimmena sataṃ ekāvekāyaṃ. Yo pana bhikkhu nimantitassa bhattassa manussataṃ bhikkhuṃ anabhujja puribhattaṃ ve pacchappattaṃ ve kulesu carataṃ pācateyyaṃ. Tatthāyaṃ samayo cīvaradāna samayo cīvarakāra samayo ayaṃ tattha samayo. Agilānena bhikkhunā cātumissapaccayo pavāraṇassatīti aññatra punappavāraṇāyaṃ sattiyeyya pācateyyaṃ. Yo pana bhikkhu uyyuttaṃ senaṃ dassanāya gaccheyya aññatra tathārūpapaccayo pācateyyaṃ. Seyyathā tassa bhikkhuno kaccitteva paccayo vasitabbaṃ tato ce uttaraṃ vaseyya pācateyyaṃ. Dvirattate rattañce bhikkhu senāya vesameno uyyuttikaṃ ve pālakaṃ ve senavyūhaṃ ve anekadassanaṃ ve. Acchilakavaggo pañcamo. Surāmerayapāne pācateyyaṃ. Aṅgulapattottake pācateyyaṃ. Uttake hassadamme pācateyyaṃ. Anantariye pācateyyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ paṃsāpeyya pācateyyaṃ. Cutaṃ samādaheyya ve samādahāpeyya ve aññatra pācateyyaṃ. Yo pana bhikkhu orindadhammesaṃ nahāyeyya aññatra samayo pācateyyaṃ. Tatthāyaṃ samayo tiyātha missassa sakamhānantavāsanassa paṭhamo misso uṇhasamayo pariḷāhasamayo gilānasamayo kammasamayo adinnakammanasamayo vitthāvuttisamayo ayaṃ tattha samayo. Navaṃ pana bhikkhunā cīvaralābhena dānaṃ duppannakāranānaṃ kālasamaṃ ve anaticce bhikkhu dānaṃ duppannakāranānaṃ aññataraṃ duppannakāranaṃ navaṃ cīvaraṃ paribhuñjeyya pācateyyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa ve bhikkhuniyā ve sakkamaṇāya ve samaṃ cīvaraṃ vikappatvā āpuccathīrakaṃ paribhuñjeyya pācateyyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa pattaṃ ve cīvaraṃ ve nisedanaṃ ve apanidheyya ve apanidhāpeyya ve antamaso hassapekkhāpi pācateyyaṃ. Surāpānavaggo chaṭṭho. Yo pana bhikkhu sañcañca pāṇaṃ jīvitā voropeyya pācateyyaṃ. Yo pana bhikkhu cinnaṃ sampāṇakaṃ. Yo pana bhikkhu cinnaṃ yathāthammaṃ nihātattikāraṇappunakkhammāya oghatiya pācateyyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhusaṃ paṭicchadeyya pācateyyaṃ. Yo pana bhikkhu cinnaṃ ūnavissatevasaṃ puggalaṃ upasampādeyya so ca puggalo anupasampannoti ca bhikkhu giriha etaṃ tasmaṃ pācateyyaṃ. Yo pana bhikkhu cinnaṃ theyyasaddhena antamaso kimmantaraṃ pācateyyaṃ. Yo pana bhikkhu metukimmena sataṃ saṃvidheyya ekadinamekaṃ paribhuñjeyya antamaso kimmantaraṃ pācateyyaṃ. Yo pana bhikkhu evaṃ vadeyya: Antarāyikā dhamme vuttā bhagavatā te paṭissevato niraṃ antarāyāyāti. So bhikkhu bhikkhūhi evamassa vacanīyo: Me āyasmā evaṃ āvajjāmi bhagavantaṃ abhicchakkhīnahi sādhu bhagavato anekapariyāyena āvuso antarāyikā dhamme vuttā bhagavatā alañca pana te paṭissevato antarāyāyāti. Evañca so tatheva paggaṇheyya. So bhikkhu bhikkhūhi yāvatatiyaṃ samanupassītabbo tassa paṭinissaggiyā yāvatatiyañca samanupasseyyaṃ no taṃ paṭinissajjeyyaṃ. Yo pana bhikkhu cinnaṃ tathāvidhina bhikkhunā akālametaṃ Taṃ tatthaṃ āpādehi sattena saddhaṃ sampūjeyya visaṃvaseyya visahāviseyaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Samāno te sāpece evaṃ vadeyya tathāhaṃ. Pacchiṇāmi yathā yeme antarāyikā dhamme vuttā bhagavatā te padesevātānīlaṃ antarāyāyāti. So samāno tesaṃ bhikkhūhi evamassa vacanīyo: Me āvuso samāno tesaṃ abhiccāke na hi sādhu bhagavato abbhakkhānaṃ na hi bhikkhave evaṃ vadeyya anekapariyāyena āvuso antarāyikā dhamme vuttā bhagavatā alañca pana te padesavātā antarāyāyāti. Evañce so samāno tesaṃ bhikkhūhi vuccamīno tatheva paggaṇheyya vacanīyo ācattāke te āvuso samāno tesaṃ bhikkhave satthā āpattisetabbo yaṃ paccaññe samāno tesaṃ labbhati bhikkhūhi sataṃ dvirattaṃ tirattaṃ sahaseyyaṃ sabbadena dacchārapāre vinassati. Yo pana bhikkhu cinaṃ upaṭṭhāpeyya visampūjeyya visahāviseyaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Sa pana kavako sattamo. Yo pana bhikkhu bhikkhūhi sahadhammikaṃ vuccamīno āvuso etasmaṃ sakkapaṭisagge samayavāneyyaṃ bhikkhuccattaṃ vinayadharaṃ paribujjhamīti pācittiyaṃ. Sakkamaṇena bhikkhave bhikkhunā aññātabbaṃ paribujjhitabbaṃ. Yo pana bhikkhu pātimokkhe uddissamāne evaṃ vadeyya: Kampaṇimehi sakkapātehi uttātehi yāvadeva kukkucceyya viheseyya vilikheyya saṃvattantīti sakkapātavivaṇṇanake pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anvaḍḍhamāsaṃ pātimokkhe ahaṃ ciṇāmi ayaṃ pākāradhammo sattakattā sattapariyāpannā anvaḍḍhamāsaṃ uddesaṃ āgacchatīti tañca bhikkhuṃ aññe bhikkhū cinaṃ bhikkhunā dvattakattuṃ pātimokkhe uddissamāne kampaṇavetubhayatena ca tassa bhikkhuno aññāṇakena mutti addheyyañca tattha āpataṃ āpanno āropitabbo tassa te āvuso ālibbitassa te taladdhaṃ yatvā pātimokkhe uddissamāne na sādhukaṃ atthaṃ katvā manasā karossīti idaṃ tasmā mohanake pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhusaṃ pahāraṃ tatiyā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhusaṃ kappito anattamano talasattakaṃ ukkiriyā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ amūlakena saṅgītisesena anuddhaṃseyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhūnaṃ bhaṇḍanacetanaṃ kalahacetanaṃ vividhibhaṇḍanaṃ upassātaṃ tatiyayaṃ ime bhaṇḍetaṃ etadeva paccayaṃ karatvā anaññaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu dhammikānaṃ kammānaṃ chandaṃ datvā pacchakkheyya na dhammaṃ āpajjeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghe vinajjeyagāthāyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu samaggena saṅghena cīvaraṃ datvā pacchakkheyya na dhammaṃ āpajjeyya yattha santo taṃ bhikkhu saṅghikaṃ lābhaṃ pariṇamantīti pācittiyaṃ. Pariṇameyya pācittiyaṃ. Sahadhammikavāko aṭṭhamo. Yo pana bhikkhu raññoghatiyasamodhepi sattassa anakkhantarajjake anakkhantarattanake pubbe appaṭisaṃvidito antakkhilaṃ attakāmeyya rattanaṃ ve rattanasamatthaṃ ve ajīvasattha ve uggaṇheyya ve uggaṇhapeyya ve pācittiyaṃ. Rattanaṃ ve pana bhikkhunā rattanasamatthaṃ ve ajjhirame ve ajjīvasatthe ve yassa bhavissati so harissatīti ayaṃ tattha samīciṃ. Yo pana bhikkhu santaṃ bhikkhuṃ anappucchaṃ vikālakamaṃ paviseyya accāyikā karaṇīyā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu addhamayaṃ ve dantamayaṃ ve visāṇamayaṃ ve sūcigharaṃ kārapeyya bhedanaṃ pācittiyaṃ. Navaṃ pana bhikkhunā kariyamānena addhaṃ kallappatakaṃ kāretabbaṃ saṅkuddhākulena aññatra hetumeyya taṃ chedanaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mañcaṃ ve pīṭhaṃ ve tūlonaddhaṃ kārapeyya uttīlanaṃ pācittiyaṃ. Nisīdanaṃ pana bhikkhunā kariyamānena pamāṇikaṃ kāretabbaṃ tatretaṃ pamāṇaṃ tiyāthaṃ tassa vitatthetaṃ attakāmeyya taṃ chedanaṃ pācittiyaṃ. Khandhopādicchattaṃ pana bhikkhunā kariyamānena pamāṇikaṃ kāretabbaṃ tatretaṃ pamāṇaṃ tikaso cha vitatthi Tiriyaṃ dvivitatthiyo taṃ attakkamayataṃ cetanakaṃ pācittiyaṃ. Vassikasāṭikaṃ pana bhikkhunā kariyamānena pamāṇikā karitabbā, tatretaṃ pamāṇattikkhasaṃ. Āditthiyo taṃ attakkamayataṃ cetanakaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sukataṃ cīvarappamāṇaṃ tatretaṃ sukatassa sukatacīvarappamāṇattikkhasaṃ navavidatthiyo sukatavidatthiyaṃ tiriyañca vidatthiyo etaṃ sukatassa sukatacīvarappamāṇaṃ uddiṭṭhaṃ kho āyasmanto dvenavutī pācittiyadhammī. Tatthāyasmanti pucchāmi, kaccittha pārisuddhī? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha pārisuddhī? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha pārisuddhī? Pācittiyā niṭṭhitā. Ime kho panāyasmanto cattāro pāṭidesanīyadhammā uddesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā ghataṇīyaṃ ve bhojanaññaṃ ve sahatthā paṭiggahetvā ghatiyyā ve bhuñjiyyā ve paṭidesetabbaṃ, tena bhikkhunā girihaṃ āvusadhammaṃ Vosāsamenerūpadhitā honti, idaṃ soppaṃ tiṭṭha idha odanaṃ tiṭṭhāti. Tehi bhikkhu sā bhikkhunī apasitthitabbā apasakkatvā bhaginiṃ. Ce bhikkhu nūna paṭippaseyya taṃ bhikkhūnaṃ apasatthitaṃ apasakkatvā bhaginiṃ, yāva bhikkhū bhuñjati te paṭidesetabbaṃ, tehi bhikkhūhi girihaṃ asampāyaṃ paṭidesanīyaṃ taṃ paṭidesamāti. Yāni kho pana tāni sekkhasammatāni kulāni, yo pana bhikkhu tathārūpesu sekkhasammatesu kulesu pubbe animuñcito akileno ghataṇīyaṃ ve bhojanaññaṃ ve bhuñjiyyā ve paṭidesetabbaṃ, tena bhikkhunā girihaṃ āvusadhammaṃ apaccaṃ asampāyaṃ paṭidesanīyaṃ taṃ paṭidesamāti. Sampaṭibhayāni. Yo pana bhikkhu tathārūpesu senāsanesu viharanto pubbe appaṭisaṃviditaṃ ghataṇīyaṃ ve bhojanaññaṃ ve aciramme sahatthā akileno ghatiyyā ve bhuñjiyyā ve paṭidesetabbaṃ, tena bhikkhunā girihaṃ āvusadhammaṃ apaccaṃ Uddiṭṭhaṃ kho āyasmanto cattāro paṭidesanīyadhammā. Tatthāyasmanti pucchāmi, kaccittha pārisuddhī? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha pārisuddhī? Tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Paṭidesanīyā niṭṭhitā. Ime kho panāyasmanto pañcasatete sekhiyadhamme uddesaṃ āgacchanti. Parimaṇḍalaṃ nivesessāmi. Supaticchanno antaraghare gamissamīti sekkhā karaṇīyā. Supaticchanno antaraghare nisīdissāmīti sekkhā karaṇīyā. Susaṃvuto antaraghare gamissamhi. Susaṃvuto antaraghare nisīdissāmīti sekkhā karaṇīyā. Oghaticakkhu antaraghare gamissamīti sekkhā karaṇīyā. Oghaticakkhu nioghatakāyo antaraghare gamissamīti sekkhā karaṇīyā. Nioghatakāyo antaraghare nisīdissāmi. Parimaṇḍalavaggo paṭhamo. Niocchakkhikāyo antaraghare gamissamīti sekkhā karaṇīyā. Niocchakkhikāyo antaraghare nisīdissāmīti sekkhā karaṇīyā. Apasatto antaraghare Nakkhayyapacālakaṃ antaraghare nisīdissāmīti sekkhā karaṇīyā. Nabbehupacālakaṃ antaraghare gamissamīti sekkhā karaṇīyā. Nabbehupacālakaṃ nasesapacālakaṃ antaraghare gamissamīti sekkhā karaṇīyā. Nasesapacālakaṃ antaraghare nisīdissāmi. Ucchakkhikavaggo dutiyo. Nakkhappakato antaraghare gamissamīti sekkhā karaṇīyā. Nakkhappakato antaraghare nisīdissāmīti sekkhā karaṇīyā. Niokuṇṭhito antaraghare gamissamhi. Antaraghare nisīdissāmīti sekkhā karaṇīyā. Niokuṭikāyo antaraghare gamissamīti sekkhā karaṇīyā. Nappalaṭṭhikāyo antaraghare nisīdissāmi. Cāpi sattissa rūpaṃ sakkaccaṃ paṇḍappattaṃ paṭiggahesamhi tissaggaṃ akaraṇīyapaṭṭhasaññī paṇḍappattaṃ paṭiggahesamhi tissaggaṃ akaraṇīyasamāsopakaṃ paṭiggahesamhi tissaggaṃ akaraṇīyaggaṃ paccavekkho. Tatiyo sakkaccaṃ paṇḍappattaṃ bhuñjissāmi tissaggaṃ akaraṇīyapaṭṭhasaññī paṇḍappattaṃ bhuñjissāmi tissaggaṃ akaraṇīyasapattinaṃ samāsopakaṃ paṇḍappattaṃ bhuñjissāmi tissaggaṃ akaraṇīyanāthopato amatatvā paṇḍappattaṃ bhuñjissāmi tissaggaṃ akaraṇīyanāsopaṃ vibyañjanaṃ ve odanaṃ opadeyya tissaggaṃ akaraṇīyanāsopaṃ ve odanaṃ ve agilāno attano bhuñjissāmi tissaggaṃ akaraṇīyaniojanāsaññī paresaṃ pattaṃ ālokissāmi tissaggaṃ akaraṇīyanidhimohantaṃ kappalaṃ tissaggaṃ akaraṇīyasakkaccavekkho. Catuttho anāhaṭe kappale mukhadvāraṃ vivarissāmi tissaggaṃ akaraṇīyaṃ mukhe pakkhipissāmi tissaggaṃ akaraṇīyanasakappale mukhe nabjihārissāmi tissaggaṃ akaraṇīyanapaṇḍukapakaṃ bhuñjissāmi tissaggaṃ akaraṇīyanakappalāvacchedakaṃ bhuñjissāmi tissaggaṃ akaraṇīyanahatthanathūnakaṃ bhuñjissāmi tissaggaṃ akaraṇīyanasadāvakārakaṃ bhuñjissāmi tissaggaṃ akaraṇīyanajivhānajjhārakaṃ bhuñjissāmi tissaggaṃ akaraṇīyakappalavekkho. Pañcamo nasūrusūrukārakaṃ bhuñjissāmi tissaggaṃ akaraṇīyanahatthanilekhakaṃ bhuñjissāmi napādanilekhakaṃ bhuñjissāmi tissaggaṃ akaraṇīyanaoṭṭhanilekhakaṃ bhuñjissāmi tissaggaṃ akaraṇīyanasāmīsenahatthanapiṇḍissāmi tissaggaṃ akaraṇīyanasasatthakaṃ pattadhovanaṃ antaraghare samataṃ sabhojanapāṭisaṃyuttaṃ nakkhattapaṇḍesa agilānassa dhammaṃ desessāmi tissaggaṃ akaraṇīyanadantapaṇḍesa agilānassa dhammaṃ nasattapaṇḍesa agilānassa dhammaṃ desessāmi tissaggaṃ akaraṇīyanaāvudhapaṇḍesa agilānassa dhammaṃ desessāmi tissaggaṃ akaraṇīyasūrusūruvekkho. Chaṭṭho napadūkarorāsaṃ karaṇīyanaupahānarorāsa agilānassa dhammaṃ desessāmi tissaggaṃ akaraṇīyanayanagatassa agilānassa dhammaṃ desessāmi tissaggaṃ akaraṇīyanasayanagatassa napallatthikayānisanassa agilānassa dhammaṃ desessāmi tissaggaṃ akaraṇīya agilānassa dhammaṃ desessāmi tissaggaṃ akaraṇīyanaokuṇṭhitasesassa agilānassa dhammaṃ desessāmi tissaggaṃ akaraṇīyanajjhamāyaṃ dhammaṃ desessāmi tissaggaṃ akaraṇīyananīce āsane nīsetvā ucce āsane nisannassa agilānassa dhammaṃ desessāmi tissaggaṃ akaraṇīyanatthito nisannassa tissaggaṃ akaraṇīyanapaccanto gacchanto pureto gacchantassa agilānassa dhammaṃ desessāmi tissaggaṃ akaraṇīyanaupaddena gacchanto paddena gacchantassa karaṇīyaṃ dhammaṃ natthito agilāno uccāraṃ vippasavaṃ vikarissāmi tissaggaṃ akaraṇīyanahārate agilāno uccāraṃ vippasavaṃ vikhīlaṃ vikarissāmi tissaggaṃ akaraṇīyanaudake agilāno natthidāpadūkavekkho. Sattamo ujuṭṭhaggo āyasmanto pañcasate tisagge dhamme. Tatiyasmanti pucchāmi, kaccittha parisuddhi? Dutiyampi pucchāmi, tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhi? Aparisuddhetthāyasmanto. Sakkeya niṭṭhitā. Ime kho panāyasmanto satta adhikaraṇasamathā dhamme uddesaṃ āgacchanti. Uppannuppannānaṃ adhikaraṇānaṃ samathāya vūpasamāya sati vinayo ṭhitabbo, amūḷho vinayo ṭhitabbo, padaññāya kāritabbaṃ, yebhuyyasikā tena vata rakkhanti. Ujuṭṭhaggo āyasmanto satta adhikaraṇasamathā dhamme. Tatiyasmanti pucchāmi, kaccittha parisuddhi? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhi? Aparisuddhetthāyasmanto. Tasmā tuṇhī, evametaṃ adhikaraṇasamathā dhamme niṭṭhitā. Ujuṭṭhaggo āyasmanto nidaanaṃ. Ujuṭṭhā cattāro pārājikā dhammā, ujuṭṭhā terasa saṅgīti sesā dhammā, ujuṭṭhā Nissaggiyā pācittiyadhammā uddhattā cattāro parittesaniyamadhamme. Uddhattā satta adhikaraṇasamathadhamme. Bhagavato suttāgataṃ suttapariyāpannaṃ anvaddhamesāṃ uddesaṃ āgacchati. Tattha sabbehevaṃ avivaṭṭhamānehi sakkaccapantaṃ vuṭṭhārati so niṭṭhito. Bhikkhu pātimokkhaṃ niṭṭhitaṃ. សូមខន្តីអភ័យទោសអំពីសំណាក់នៃព្រះថេរៈលោកម្ចាស់គ្រប់ព្រះអង្គ មានការស្វាធ្យាយទៅខុសត្រង់កន្លែងណាក៏សូមអធ្យាស្រ័យ។ ជាកិច្ចបន្តក៏សូមអារាធនាលោកម្ចាស់គ្រប់ព្រះអង្គតាំងចិត្តផ្សព្វផ្សាយមេត្តាចិត្តនិងខមាដូចតទៅ។ Sukhino vā khemino hontu sabbe sattā bhavantu sukhitattā. ឲ្យមានសេចក្តីក្សេម ឲ្យមានខ្លួនដល់នៅសេចក្តីសុខចតុឯណា ដែលខ្ញុំព្រះករុណាធ្វើឲ្យភ្លៀងភ្លាន់ព្រះធម៌ព្រះសង្ឃជាម្ចាស់ សូមព្រះបុណ្យព្រះធម៌ព្រះសង្ឃជាម្ចាស់ អន្នៅតនោដល់ខ្ញុំព្រះករុណា។